Pamiarsa, nabdabin kaandegannyane siaran TV analog utawi analog switch off ASO tanggal 20 Maret sane jagi rauh, Dinas Komunikasi dan Informasi Diskominfo Tabanan maosang distribusi set-top box STB gratis sampun mamargi 80%. STB gratis puniki pinaka wantuan pemerintah pusat kawelengan majeng krama tuara, Tabanan polih alokasi langkungan 2.000 unit. Kabid Pengelola Informasi dan Saluran Komunikasi Publik Diskominfo Tabanan, Made Wirawan maosang, panglimbakan wantuan STB saking pemerintah pusat sampun kamargiang daweg tanggal 22 Februari sane lintang. Kantos 14 Maret kauningin pamarginnyane sampun 1.917 unit utawi 80%. Alokasi miwah samas 81 unit, pacang sayan katincapang mangda sida tinas sadurung ASO kamargiang. Rumasuk taler sampun nyiagayang skema antisipasi malarapan rencana nyiagayang posko yening nglangkungin galah. Dengan, apa, kuota untuk STB khususnya di Kabupaten Tabanan itu, 2.398 yang tersebar di 10 kecamatan. Untuk, apa namanya, untuk pendistribusiannya itu dilakukan oleh PT SAB atau Satria Anugerah Bersama yang dalam hal ini selaku vendor distribusi yang menyebarkan STB di seluruh kecamatan di Kabupaten Tabanan. Untuk capaian per tanggal 14 Maret ini sudah tercapai 1.917 atau terdistribusi sudah capaiannya 80%. Pemasangan STB itu yang dilakukan secara langsung atau door to door difasilitasi oleh PT SAB yang secara teknis melakukan pemasangan secara langsung di masyarakat, dilakukan pendampingan pemasangan secara langsung di masyarakat, sehingga TV analog yang dipasang STB tersebut dapat bermanfaat. Untuk pendistribusian sudah dilakukan dari bulan Februari 2023, dan sekiranya menjelang cut off tanggal 20 Maret 2023 ini, capaiannya, kami melihat dari sisi tren atau estimasinya, mudah-mudahan tercapai 85 atau 90%. Kami sudah melakukan himbauan kepada masyarakat melalui media sosial, bahwasanya untuk masyarakat yang belum menerima STB agar segera melengkapi STB, apa namanya, menjelang cut off tanggal 20 Maret 2023 ini. Rencana nyiagayang posko inucap sangkaning kapanggih pikobet ring lapangan sane sida mawasana ring panglimbakan wantuan inucap, sakadi pangrauh sasih kaon sane ngawinang vendor ritatkala pendistribusian saha masang STB ring rumah RTM ngandeg. Punika taler ritatkala rauh ka jero krama sane polih wantuan STB, krama nenten wenten ring jero ipun. Ring sajeroning nglimbakang STB majeng RTM sane pinaka program bantuan pemerintah, kaulengang pisan mangda pamarginnyane antuk door to door. Tetujonnyane mangda wantuan STB jakti-jakti mabuat majeng penerima miwah anut sareng tetujon. Manik Bisnis Bali nguningayang.